minutes emva kwensimbi yesibini uphulaphule unqaphambili wesikhululo Ingwane FM 90.6/104.5 megahertz i-Reggae Vibes show leke mphulaphuli na njengoba ndikuthembisile ke mntasekhaya uba ngaba sizoba nodliwano ndlebe olikhothekileyo nenye ke yemvumi zomculo wereggae umntakwethu ke Furah Dread upha eBizane inzalelwane lapha eEastern Cape ungowaseBizane yena kodwa ke beke wathi uphi useDurban ya my king kwelo cala lingapho uFurah Dread yavakala kumkani khawungene manje uzibulisele kubaphulaphuli beNgwane FM. Yes, I agree. Furah Dread, Furah Music, FURAH Love, #2020. Yeah, ndibulisa kubaphulaphuli beIngwane FM. Yeah man. Nabathi besikhululo kunye no Selekta BOP on the other hand, Lakhe kunye no Right Mau in the name of Furah Music. Yeah. Yeah man, give thanks my lord, give thanks tata. Kawusicelele mntakwethu man uFurah Dread ngubani esuka phi yena? uFurah Dread ngokuzalwa wazalwa engifundile kuda. Ezalelwa Eastern Cape kwidorobhu iMthatha Town. Yeah, before nje yonke into nje iqale. Yes, naya. Bafunda khona phaya i-primary high school wayenza phaya yonke into nje edibene nesikolo uyenze phaya nje. Yes, aya. Yeah my king. Umculo lona king mani uqale nini ukudibana nawo wona? Uqale nini ukudibana nalomculo wereggae music? Uqale nini ungena apha kwi-industry? Yes, I Selekta BOP. Ukuthi ndibhala ingoma nje. Ndaqala ndina 11 years. Kwamba kwaphaka 2002 ngelo xesha. Kwakudala 11 years majesty. Yes, kwakudala. Yeah man. Ndandiyenzela endlini yami ndizivalele phaya ndimane ngicula vele kumuntu ebesenza isikolo efunda iqale ngapha nangapha. Yeah, until kwade kwango 2007 apho ndaqala khona namamela umculo wereggae, mamela imvumi ezifana noBob Marley noPeter Tosh. Yeah, ndabe ngiqale kanjalo ukubhala umculo endithi ireggae nalapho kungekho studio endirecorda kuso. Ngizenzela nje pha endlini. Yaqhubeka kanjalo kwendasithi message ngoba ngela xesha ndandiqala ukubhala ingoma ndandibhala ingoma ezidabukwaito kuba ngela xesha ikwaito yayipopular lapha eMzantsi Afrika kodwa ngithe 2007 ndatshintsha ndamamela oPeter Tosh noBob Marley ndabe ndifumana umyalezo wereggae ndaqalisa ukubhala ireggae ndiyenze endlini until kude kwafika u-2016 apho ke bese ndisicompozela khona ngesigidi sami ndabe ndirecorda isingle yami yokuqala ngo-2017 Smoking ngo-2018. Yeah. Was introduce apha uyaphafa. Yes, aya. Babe kufika kwami over kwi-music industry yapopular ingoma yafumana ama-airplays phana nje yonke into nje yabe ilapho iqale khona. Yabe last year nge-24 April ndareleasa ingoma yami yesibini ethi I Was a Prisoner nayo futhi yenza njenge-smoking ngokunjalo until this year ndabe ndirecorda ingoma yami engathi isengokugqibela kwangoku ethi People Must Stop. Yeah. Yes, yes, this world must be free now. Yeah, man. Fire. Each other. I know that tune. Imnandi kakhulu umntakwethu. Nangu ras lakhe kwenzakala ngapha mntakwethu. Yes, I. Furah Dread, kumngani. According to Arts Majesty, we first have to say big up King, you know, we wet sound omenzileyo kwimisebenzi oyenzileyo, the little you have yokuziphuhlisa ngesakhono onaso ngesigcinci nendambo. Siyazazi ke kwelacala lasemampondweni ukusuka ezantsi phezulu kolwandle yoma phezulu kwaZulu ba iziginci ziyadlalwa kumkami whether zidlalwa ngesintu kumbhaqanga kumaskandi quna kwireggae. To the young up and coming artist King beyond reggae ungathini kubo abazibona besekuyo kulendlela belula befuna uba superstars ezifana no Majesty? Yes, abaphi my king abacula imibhaqa inxiba sakhulayo King ungabakhuthaza uthini kubo? Okay, I give thanks my king. Into endizobakhuthaza yona ukuthi mabazinikele umsebenzi womculo bangagive up ngoba indawo esikhulela kuzo
ukhulela indawo apho kungekho ma-radio station kungekho studio yonke loo nto kodwa ndithi mabangagive up mabaqhubeke benze umsebenzi wabo njengam lona nam ndikhulele endaweni engenama-radio station engena-recording studio kodwa ndakwazi ukuba ndizinikele emculweni ndingagive up until kufike ixesha lika-2017 apho ndiqale khona ukwenza izinto so nabasakhulayo ndithi mabaqhubeke mani bazame ukudibanisa umusic bangagive up man yes aya xesha kumkani nje lexesha libi linje sizawucela nje usinike mani kumkani your contacts apho ufumaneka khona on your social media okanye nje telephones apho wayenaye omninzi orhalela ulink apha nawo orhalela ulandela uFurah Dread Music Productions angafumaneka khona. Yes aya ndiqale ngeFurah Music lena ingoma